kɔc diɛɛr Bor cï bɛ̈n në function adölic, wek cä ke muɔ̈ɔ̈th. Kɔc diɛɛr ke pan ë Kolnyaŋ ëbɛ̈n, cï bɛ̈n bï lui celebrate në bäny de Shabab Madöl, ku leaders ke payam ëbɛ̈n, payam ë Kolnyaŋ at their respective levels. Wek cä ke muɔ̈ɔ̈th wedhie. Kɔc diɛɛr ke pan Adöl cï bɛ̈n ë ɣɔn mec, baai tënë në Juba, Salatin cï bɛ̈n baai aya, leaders ë sections within Adöl, tɔ̈ në kɔc yiic, bäny ke diäär, wek cä ke muɔ̈ɔ̈th wedhie. Röt thii kuɔn wuur cï bɛ̈n, cï la panɛn cï bɛ̈n, ku nyïïr ke Kolnyaŋ, röt thii ke Kolnyaŋ, and particularly mïth ka Adöl ke röt thii, ku nyïïr, wek cä ke muɔ̈ɔ̈th ëbɛ̈n, rin ke pan ë Kolnyaŋ, ku rin ke pan Adöl. Ke cöl wɔ ke köölë, ke buk ya witness në bäny mïth ka Adöl, bï kuany pan ë Juba. Buk bï tïŋ, adë ke yen anɔŋ kɔc ke muk pan Adöl wäär thɛɛr, a bäny acï kan piny. Ka nɔŋ kɔc cï dïr cï bɛ̈n në bäny yic, bï mïth Bor ëbɛ̈n, ku mïth ke Kolnyaŋ, ku mïth ka Adöl, ku kɔc ŋuɛ̈ɛ̈n ka Adöl, bï bï witness man de ka nɔŋ kɔc cï dïr cï bɛ̈n pan Adöl. Kënë ke ke bï wɔɔk. Ku kënë acuk witness. Kënë aye kööl de ke lëu buk luel wɔ ë jät, bɛ̈n ë bï raan cɔl Deŋ Agäu Kuc në bäny yic. Ku jël ajäl cï Gäräŋ Makër Deŋ yen jäl. So wɔɔk, wɔ ye mïth Bor cï bɛ̈n ëmën thɛɛi, wɔ ye witness, wɔ cï ya cät në bɛ̈ny ca looi ku ye pan Adöl ëbɛ̈n. Kënë kat kääc ëtɛ̈ɛ̈n aya. Ënɔŋ leadership cï bɛ̈n nhial, congratulations to you all. Can ba trust në baai ba lööm acie kë piɛlic. Ku jël thiëër arëët bï kɔc dït mac kɔc, dït jɔt baai bï bɛ̈n, bï bï tïŋ në mïth cï bɛ̈n ë bäny yic. Man riɛɛr de pan Adöl abï tɔ̈ kenë week, ku pan Bor abï kɔc kenë week ëbɛ̈n, ku pan Junub abï kɔc ke week. The same ënɔŋ kɔc jäl, ke ŋɛk raan cɔl Gäräŋ Makër Deŋ keek. Wek lec keek arëët, në mɛny cï we pan Adöl, cï we ke mai, në ke run juëc ë. I remember Gäräŋ Makër ë lui kenë ɛn, ee Secretary Finance në BCYA 2018. Ke nyiɛc lui apiɛth ënɔŋ wɔɔk. Ku lon cïn nyiɛc lui Bor, ke cï mïth ka Adöl cï ke dhiac ke lui ke ye trust në two terms. So mentorship cï BCYA looi yen, ku jɔl a ke cie paan Adöl cïn ë muɔ̈th thïn, cïn mïth ke Bor, ake cï ke nyiɛc mac apiɛth. Ku ke cïn mïth ka Adöl, acï ke bɛ mac apiɛth. And congratulations to Gäräŋ Makër Deŋ, ku jɔl a kɔc jäl kenë keek. Na cie ke cɔl bï dhaman bï thök, term, ëtɛk, Gäräŋ Makër Deŋ kën jäl ë bäny yic, wën ke ye Adöl yï ke muɔ̈th bäny yic në ke run juëc ke kedhie. But acän yï dhaman ë ŋɛk ye thök, kïn ber bɛ jäl muk sole, ber kɔc kɔ̈k, ber ke bɛ bɛ̈n. Ani Gäräŋ Makër yïn lec ku wɔ ye mïth Bor wɔdhia. Ë lon ca looi paan Adöl, ku lon ca looi paan Bor, dhaman wäär tɛ̈ yïn ke member of BCYA executive, ku ye member of the council, lui paan Kolnyaŋ represent, na ku nɔm mïth Bor yic. Kë ba thɔ̈n raan cɔl Deŋ, kenë team jadid cï bɛ̈n. We nɔŋ energy cï we käŋ looi, käk paan Adöl. Lakin leadership yen jäl man anɔŋ experience. That experience en ke wisdom. Wek ë liɛm keek ba luui tök. Ku ye leadership jäl, ku ya kɔc bɔ̈, ke ku luui paan Adöl. Wäär wek ke members ke daai në të mɛi paanduɔn thïn. Ku ka nɔŋ kɔ̈k ke kuɔc keek, ka ca ke nyic manë, aba ke jäl yök. Ku kɔ̈k ke nyic ka ke nuën, ya ke thiic, ku ka bï we kuɔny, can ba ye këduɔn wedhie. Cie kërë kɔc cï jäl ë bäny yic, ku ka cie kërë kɔc cï bɛ̈n ë bäny yic. Ee kërë kɔc kedhie, go raan tɔ̈ bäny yic, ku raan cï tɔ̈ bäny yic. So I encourage you, ba dhiëc we lui tök, ku ye mïth ka Adöl tɔ̈ në bäny yic, ku yak kɔc cï tɔ̈ në bäny yic wedhie. Kënë ë my message ënɔŋ week. Ku leadership anɔŋ challenges ke. Na ka ba ke yök ë tök, ke kën luɔi ka. So wɛ̈ɛ̈r leadership cï bɛ̈n nhial, paan Adöl, në ye köölë. Contribution Adöl ë very important, ë very paramount në ka Bor yic. Wäär tɛ̈n bɛ̈ny BCYA yɛn cï lui closely. Ɣɔn mïth juëc ku Kolnyaŋ, ku mïth juëc kɔ̈k Adöl, ku kɔc ŋuɛ̈ɛ̈n ka Adöl cï man bɛ̈ny Sultan Col. Cïn kë kën ku looi, ku ke tɔ̈, yï Col Macar yen tɔ̈ kënë wɔɔk. Wäär aca tïŋ, nɔŋ dhaman thiin can dhuk thukul yic, ka juëc aröt lɔ̈k liääp acök. Dhaman ë këlɔn, looi celebration, bɛ̈nyda Abel Alier, ku lɔ medan le kɔc da, medan ë yuïr, ku luel këdë bï lar Juba Stadium. Jël kër wou, jël duɔ̈ɔ̈m nuën ëmääth, go Col Macar go lany. Ku na cä gam ku ye bäny, ku bï stadium bï la juur, ke ke koor. Ke wuk ka cï wuk cuar piny ben ke stadium juur, ku le yuïr de Bor, le looi thïn, bï kërë Bor duɔ̈ɔ̈r riääk, go piath. Ke mony Bor, ku ye mɛnh Kolnyaŋ, ku ye mɛnh Adöl. Kënë cï Col Macar acï tïŋ. Aköl ë cie yuïr kɔc duɔ̈ɔ̈r nuan ë yuïr, the same yuïr. Yuïr ë cï ŋɔ̈ɔ̈r, ë cï tɛ̈ɛ̈r në ŋɔ̈ɔ̈r. Cï gɔm ë ca ciëën luel ke ba ŋɔ̈ɔ̈r. Ku luel wään mïth, ë gɔn kööt, ku luel an, ka bï ŋɔ̈ɔ̈r. Ku röt cie du piŋ. Col Macar bï lu intervene. Ku luel yïn gɔŋ yic, bï le wulën. Pär Magɔt, cɔk ŋaar, yïn bɛ ŋɔ̈ɔ̈r ë yuïtda. Cï gɔŋ ë ca ciëë cï bï gam ë piɔ̈n piɛth. Yen ka cï rɔt bï looi. Në gɔŋ ë cie raan ye piŋ mɛnh cï nyɛi mum, paan Adöl de ye riɛɛt. Ku de kɔc puɔ̈k ke cï röt piŋ. Ku raan röt piŋ ë kööl lɔn, ku lɔ kɔc piŋ apiɛth. Ke jɔl bï raan nyɛi mai apiɛth. Na nɔŋ kë jiëëny ë ku cɔk bɛ ya ke yï tïŋ cï yïde, ka liu puɔ̈l, cän bï cieŋ bï la tueŋ. Man ë wäär cɔl BCYA piath, anɔŋ yï contribution dït në Kolnyaŋ ku në mïth ka Adöl. Ku kɔ̈k juëc kɔ̈k cä lë ba ke lueel, kɔc juëc cï lui kënɛn ke mïth Kolnyaŋ tënë ku yï mïth ka Adöl ajuëc arëët wei yiic, arɛ̈ɛ̈r piny tënë nhial cä ke tïŋ. Pan ɛn anyic, aca bɛ̈n ë bäny yic, bï bäny abï piath, ku abï rɔt nyiɛɛi looi, ku abï kɔ̈ɔ̈c ɣɔn week. Kë ril arëët ke wek kɔc kuɔ kuɛn ë message yen ë kaar ba bï lueel ë köölë. Man cɔk ke nïm lɛc Juba. Juba cie panda. Ɣɔn kan pec thok thukul yic, an cï wä bɛ̈n. Raan kën yök luɔi, ku tääu rɔt muk thol ya Bor yic. Kan an jël baai, kan cï dït, an ë rɛ̈ɛ̈k baai, an ë wan baai ke cieŋ, na yök baai ke cï rɔt ber cieŋ guɔ maan. So yïn, wän mäth Deŋ, wën ë team cï bɛ̈n nhial paan Adöl, wä kɔɔr baai cieŋ. Akɔɔrku bï rɔt looi. Pälkë ka yï ke diëër ë ɣööc yiic, cï nhiaar kek arëët ke yöŋ yöŋ thïn, ke ke kɔɔr ke. So baai rɔt cieŋ, en ke number one. Ɣööc cuk ke looi paan ë bäär yic, acï baai bï kony. So ku yï mïth Bor wedhie, wëër ba tɛ̈ wek thïn. William ke ba kër settlement baai, ba tääu nhial apiɛth, ku Wär në yï Col Macar ye lueel yïde. Riɛɛr de ke bänykuɔn ke cu jɔr, ku yeŋö cïn ye jɔr? Cï kɔc röt mar Madina. Ku cï raan bɛ piŋ guidance den. Lakin adhuk kɔc baai man abï baai rɔt acieŋ. Kë bäny abï dhuk kecin. Kɔc ke bɛ̈n abï la baai. Ku na kɔɔr ku bï bäny abï thiëëc man thɛɛr, ke bï baai bï cieŋ. Ku yï abï rɔt tɔ̈u në kecin. Ku baai abï rɔt nyiɛɛi duëëk apiɛth. Piny ë cuɔl. Kërë baai ka lɔŋ cieŋ. Ca tïŋ nhial tënë man ke mïthkuɔn aa kääc, akɔɔr bäny bï nyin tiit në käkuɔn ku wëi Bor. Wun të can ke wai thïn nhial lëu bäny acï dhia. Cï raan cie bɛ̈ny ke yiic. Ku guidance diɛn ba yiɛ̈n wek, ke wëi mïth Bor wedhie. Kë kɔɔr Bor ke, a protection of lives. Ajäl tënë kë laar Bor kan tënë dhëli. Kana cï kɔc piŋ cök, cï man kë wäär cï rɔt looi nyɔl lɔ, kë cï kɔn jɔ loi rɔt, bï kɔc jäl ala neem piny. Protection of lives. Ku jɔl a resources kɔ. Ku bï kɔc dhuk baai can bï cultures kɔ bï röt dhuɔ̈k ɣän ken. Ka ke ke diäk. Ku jɔl mar ala kat kɔ ɣɔn akuma ku ye kɔc cɔl Bor. Raan bï nyin tiit ke. Raan kɔ̈k kɔ ke la cat piny, but kënë rɔt bï cɔp piny wäär, cï raan dɛn ba la cat piny. Kënë akɔɔr ku muny nyin apiɛth. Ku cieŋ thiääk kënë wɔɔk, wët amɛthkuɔn thiääk kënë wɔɔk, cï kɔc röt bï puɔ̈k keek. Raan bï nyin tiit në wëëk kɔ, ku bï nyin tiit në mïth kɔ, ku bï nyin tiit në cäŋda, ku bï nyin tiit në alakat kɔ wën ë akuma. Cï raan dɛn bɛ la cat piny bï kuiit kë näkë, ku bï nyin tiit në cieŋ kɔ wën ë wët amɛthkuɔn cieŋ kënë wɔɔk, raan en ë cuɛ̈rkë. I don't know yen ŋa, but luɔi ke study. Raan bï wek ake yök nɔm ke yen ke yen. Na ber we bɛ la liam nyin cï ke run ke lɔn ken ka. Kɔc aa röt leec yen ka yen baai, yen ka yen ŋiɛc la tueŋ. Ku wɔ ye kɔc cɔl Bor, ku kɔc ke Jonglei State in general. Na kë kaar ba looi ku ye röt thii. Jam keec looi social media wai ke piny. Ee kë riɛk ke ka tɔ̈, ka cïn kë kony. Ku bɛ̈ny Kiir Mayar, jai kac kën wek, wek kɔc cɔl Bor. Cär cï luɔi wɔɔk ë cuk thiëc riɛɛr ënɔŋë, ë tɛɛn ë piɔ̈nde. Ku yïn wɔɔk në nyiɛc cieŋ piɛth cï wɔ nyiɛc cieŋ, ɣɔn kë cɔl SPLM, SPLA, ku lon cuk looi. Kën anɔŋ kë piɛth ë Junub, le bï gaam, ka le bï yen Junubin ku kë thiin da dek atɔ̈ thïn ya ku jur cɔl Bor. Ku na yï kuöc jam arëët ku cakë piɛth bï yen ke cï yïn ye. Jam dïït cïn kë yök thïn wai ke piny. Wei mac ɣɔ̈k, cak awäŋ amiɔl ke ŋadï ma, ke yen ye raak. Ku na luɔi ka juëc arëët ka wec kɔc bï cïn kë yök. Këdɛn ë cäär ë piath, ku nɔŋ kɔ̈k bï we tïŋ de ke lëu buk ke lööm të cï we kuc jam. Dït we thok apiɛth, ka nɔŋ kɔ̈k buk ke la jɔr pï jiɛn wɔɔk. Acak wël cä rac ke ka kääc ëtɛ̈ɛ̈n aya. Ku yak jäl we nhïïm aa jam ë yɔŋ käŋ yiɛ̈n. But anɔŋ ŋic ŋadï kuɔn. Anɔŋ wël kuɔn. So, yɔŋ duɔ̈n yï we jam arëët ku anɔŋ kɔ̈k kɔ̈k kën cär cït kë duɔ̈n yï. Atɔ̈. Anɔŋ kë thiin dun ca yök, cï jäl lɔ liny cï nyiɛɛi lui apiɛth, ake kënë kada. Ke loi. Ku na ye juiir kërac ëbɛ̈n, acïn agut kë piɛth cï luɔ̈i yïn, ka bï jɔl jɔt tɔ̈, anɔŋ riɛl yen ë jɔt ke bï jäl bï jɔt. So, kɔc kɔc töŋ kë piny cin, këde kan piɛth, pälkï ŋadï, ajany ɛn ke wek. We jany ke, pälkï jam rac. Kën ke kënë lueel Junub tënë, ku na ye ke wëër, ye ke käŋ cɔp piny, de cï baai dac piath. Ke we cak jɔny, we kɔc kɔ̈k. Ka ke tën kɔc ë piɛ̈i, duɔ̈kkë jam rac jɔt dït arëët. Ku na rit ku wo piɔ̈ɔ̈th apiɛth, ku nyiɛɛi cieŋ, cieŋ la dït. Cï man wën thɛɛr cieŋ wek, acän wek ë nyic cieŋ apiɛth ke cɔk duɔ̈n tïc alɔ. Mɔ̈ɔ̈k thïn ëkënë, bï dɛ piɛth ë cä tul. Bï dɛ piɛth ë bï cä tul. Ku bɛ̈ny thii kuɔn tɛ̈ wɔ ke thïn kë, ke ka ye kɔc organize. So wek luɔ̈i ku baai gäi, ku baai bï cie jël. Ku taalim, ku wek kɔc kuɔ. Taalim acït many wöŋ aya. Nɔŋ raan de nɔŋ ɣɔ̈k ke kuai kuc ke ma ye ka thök ye cin wutic. Cï tɔ̈ kënë. Aye nyiɛɛi mai, yen ka yen kuat, bï aa ke dït la wac. So mɔ̈k ku taalim apiɛth. Ku cie la rɔ̈ny kɔ̈k lɔ kɔc gɛ̈r. Arany kɔ̈k lɔ gɛ̈r ke cïn kë dït kony aya. Yïn kɔc jäl tɛɛr ɣɔn ku wer. Yɛn aye kɔɔr bï gam. Yïn cï gam. Ana ca yï nyiɛɛi looi yïn cïn nɔm kuem ë teer, acï kɔc teer tɛ̈n yïn ɣööc rɔt, yɛn anyic kë lueel ë lueth. So, duk ŋadï, wɛ̈t ë wɛ̈t awadhiɔ̈k wɔ ye Bor, ë wɛ̈t ë kɔc tök. Duk rɔ̈ny kɔ̈k lɔ kɔc gɛ̈r. Jɔl bï ya gɛ̈r kɔ̈k kuɔn yic, ku lueel an cï piɛc, araka ë man ɛn, acï man. So na ye mïth ka tɔ̈ thukul yic yïn, yïn Deŋ Akau. Luɔi ke guidance apiɛth. Junub tënë nɔŋ courses kɔ̈k, yen ke looi looi yï. Acie ba töŋ lɔ thukul ku lɔ gär ku lɔ bɛ̈n ku jɔl a luel ka kuɔi ke can looi yï. Yeŋö kɔɔr job market, kɔɔr ba kan nyic. Yïn ë bä lɔ bɛ̈n waragɛ ku jɔ gäi wei yen, ku yï jäl tɔ̈ yïn ɣöök ke kɔc. Luel nɔŋ ke cïn yï yɔm, ku kë ca kueen acï job market ë Junub acï kɔɔr. You're absolutely right. So, ɣɛn jam wei bäny, luɔikë baai guide. Career guidance, yak yen mïth, të cïn ye yen mïth thukul yic. Cän bï meth, bï kuen kë nyic yöŋ kɔɔr country de dhaman pïïr yen. Ku kakë miäk köl au bɛ bɛ̈n, dun lɔ kuen ka kɔɔr kek China. Acï kɔɔr kek tënë. Kënë, en ke my message na week.